C H Jiksa. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Ya, kami dari Kepolisian Binamas Desa Gaga menghimbau kepada para pedagang yang ada di tengah-tengah panggung Pamilis, diharapkan kerjasamanya pada waktu jam 12 malam atau jam 12.00 agar memindahkan dagangannya ke sisi kanan, ke sebelah sisi kanan parkiran motor. Kemudian bagi pedagang yang ada di pinggir sisi jalan JP keseluruhan pindah semua Pak, karena jam 12 malam nanti akan dipasang pagar pengaman. Kalau nanti dipasang pagar pengaman terpaksa tidak bisa berlalu lalang nantinya untuk pengamanan dangdut Pamilis. Jadi permintaan dari kami dari Polsek maupun sebagai tuan rumah yaitu Ulis Cimek, kita mau kerjasamanya bagi pedagang seluruhnya pindah ke sisi kanan. Ya, sisi kanan panggung daripada Lenong ya. Semuanya pindah ke sisi kanan. Baik, terima kasih atas kerjasamanya kami ucapkan sekali lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. C H J C H. Terutama yang kami hormati itu Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Dan yang saya hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mando yang kami hormati. Juga yang kami hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Kami atas nama dari Lenong Sinatrang mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia. Teruntuk Bapak Lurah setempat yang punya wilayah. Baiklah para hadirin sekalian, kita putarkan saja dengan sebuah lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu. Versi Selamat Datang. Pepaya matang dari Garama sampai di Kramat turun Bekasi. Saya datang memang tuan rumah memberi hormat. Saya datang memberi hormat. Banyak terima kasih. Bapak Mandor Hasan, Bang Suryadi, buat Bapak Haja sekeluarga. Warung bingung Bapak Ucing Gedong Sawangan. Bapak Ucing yang punya bakar kondang. Warung bingung Gedong Sawangan. Beli bis mandi memang sepanjang kali saya. Bapak Haji Jelekui. Ya hati bingung memang bagai layangan. Hati bingung bagai layangan. Sedih sekali setiap hari. Bapak Jaro Murjan, Bapak Haji Murjan, Bang Suryadi, Pipi rada kenapa layu, dan mulai jabang Suryadi jatuh di tanah. Buat Bapak Jaro Haji Murjan. Jangan dipikir dapat lalu, jangan dipikir sampai terlalu. Kalau jodoh masa kemana? Layang-layang memang terbang melayang. Buat Bapak Ucing yang punya makar kondang. Layang-layang terbang melayang Bang Suryadi. Jatuh di kursi Bang Yanto. Di gambar Bang Yanto. Ya siapa bilang Komandor Asam tidak disayang? Komandor Asam, siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam terbayang-bayang. Baiklah para hadirin sekalian, versi selamat datang. Kami ucapkan selamat datang dan juga para tamu, para undangan dari Saibul Hajat sekeluarga. Kami kirimkan teruntuk para pedagang semuanya, samping kiri, samping kanan, depan belakang, supaya para pedagang laris manis Tanjung Gimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul lah tuh, Bang Ajay semangat ya, Bang Iqmal Dursasana. Iya. Pemusik Sinar Terang semangat ya. Kalau rokoknya cukup, makannya cukup, ngopinya cukup, semangat kerjanya. Ketrikin aja Bang Asin. Iya. Ketrikin aja Bang Yasin. Iya emang begitu. Trek terus. Belakang mobil. Trek terus. Kami kirimkan teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga teruntuk Bang Onan yang punya kawasan Ceger. Terima kasih atas bahan bakarnya. Juga terima kasih teruntuk Bapak Mandor Asan yang punya kawasan Babakan Asem. Iya. Terima kasih atas bahan bakarnya Bapak Hasan. Iya. Biarin nggak ada juga. Kumpulin aja dulu. Aku kan bangga memiliki. Iya. Terima kasih teruntuk Bang Jerry. Iya. Miss Pipa. Iya. Terima kasih juga untuk Bang Suryadi yang punya kawasan Gang Ambon. Iya, Bang Suryadi merapat. Oke, kali ini kita putarkan saja dengan sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis. Lagu Cente Manis ini khusus kami kirimkan untuk Bang Suryadi yang dari Neroktok di Pondok, yang montok punya Bang Yasin. Perasaan ada yang hilang Bang Suryadi. Halo. Buat Bang Suryadi. Buat Abang Iqbal. ini dah. Buat Abang Yasin. Monitor terus sedikit. Monitor tambah dikit. Buat Bapak Hajat sekeluarga Bos Jimen. Yang banyak-banyak dikit. Buat Bapak Jaro Haji Murjan sekeluarga. Di atas pisang memang, di bawah jantung. Jiwa manis memang di atas jantung. Bang Suryadi, Bang Yanto, Pak Uci. Ambil senapan memang tembak buaya. Sayang adiknya. Biar dicincang memang dihukum gantung. Aduh sayang. Biar dicincang memang dihukum gantung Pak Ucing. Kalau saya suka memang mau diapain. Cikini dikondang dia. Kalau badan saya begini memang lantaran dia. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, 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 cuma selalu. Curi, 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 curi hatiku. Cuma, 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 cuma selalu. Buat Bang Suryadi, buat Abang Ungut yang punya gedong mainan, buat Bapak Hajat, padi lulut di padi maya. Bang Suryadi, buat Bapak Hajat sekeluarga, Bapak Jaro Turis Cime, Bapak Jaro Murjan Haji Murjan, Bapak Ucing, Bang Suryadi, Pak Mandorasa. Buat Ayah Niong. Ya biru-biru memang Bang Bodong. Bukannya kain. Halo, Bang halo. Bodong. Jiwa manis memang bukannya kain. Bapak Jaro Haji Murja. Kembang melati memang jatuh di tanah. Bapak Uci, Bapak Mandor Asal. Sayang adiknya. Ya sakit rindu memang bukannya main. Aduh saya Pak Uci. Ya sakit rindu memang bukannya main. Buat Teh Dita. Jantung lati memang masa kemana? Dikini dikondang dia. Kalau badan saya begini memang lantaran dia. Kami kirimkan untuk Bapak Haji Murjan sekeluarga, semoga berbahagia selalu. Juga teruntuk Bapak RT, Bapak RW, yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga kami kirimkan untuk para pedagang semuanya, samping kiri, samping kanan, depan, belakang. Semoga para pedagang laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Kumpul, Dato, kumpul. Bang Iqmal Dursasana. Dursasana. Ada sebatang, Bang. Ada. Sri, ada Sri. Tenang aja. Bila ada bila. Bila ada mamanya. Halo. Juga kami kirimkan untuk jangjingnya babe semuanya. Untuk Bang Tatang MC, salam hormat. Iya. Ya, untuk Bang Tatang MC. Ya, salam hormat juga kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Kita kerja bareng dah. Ya. Iya. Untuk Bang Tatang MC. Oke, kali ini kami putarkan saja dengan sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantar. Lagu Jali-Jali Bunga Siantar khusus kami kirimkan untuk Bang Suryadi, Ayah Niung. Buat pada akhir, wakil dari Pojoun, selamat mendengarkan. Buat Bang Suryadi, Komandan Hasan. Dari Malang ke Surabaya, sayang disayang, buat Komandan Hasan, Bang Suryadi. Dari Malang ke Surabaya, Abang Bodong, sayang disayang, ondar-ondar di Selopati. Sudah kepala di tangan saya, sayang. Sudah kepala di tangan saya. Carilah mundur mendingan mati. Buat jalilah jali neng unai, ini lagunya saya. Jali jali ini lagunya. Bertanya jali apa maunya. Buat Bang Suryadi. Terang bulan terang di Bandung, sayang di saya pasang pelita di pinggir kali. Terang bulan memang terang di Bandung, sayang di saya pasang pelita di pinggir kali. Bapak Ucing, Bang Suryadi. Ya putus benang memang gampang disambung, putus benang gampang disambung. Buat Abang Ungut yang punya gedong mainan. Bunga mawar dari kayangan, sayangi saya. Bunga apa jatuh di tanah. Buat Bang Suryadi. Bunga mawar dari kayangan, sayangi saya. Bunga apa jatuh di tanah. Belajar kenal tidak halangan Bang Suryadi. Belajar kenal tidak halangan. Baiklah baik ada yang punya. Tanah yang tinggi, jembatan papan saya. Tanah tinggi, jembatan papan. Bang Suryadi pergi hilangnya jejak. Mari ke dia. Surabaya berupa-rupa, sayangi saya. Ya sapu tangan jatuh di lumpur. Buat Mas Edi. Surabaya memang berupa-rupa, sayangi saya. Ya sapu tangan jatuh di lumpur. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa saya. Sungguh lupa tak bisa lupa. Lupa sebentar di waktu tidur. Ya mobil Kia memang taksi tambahan saya. Mobil Kia taksi tambahan. Boleh dilihat memang dipegang jangan. Oke. Kami kirimkan teruntuk Bapak Jaron Napis alias Desi. Napis yang Iya. Lagi senyum aja tuh. Iya, banyak duit tuh. Iya. Nyengir aja, Pak. Kalau gitu ya banyak duit ya. Banyak duit ya. Oke. Jali-jali beras tumbukan yang dipilih dengan sinar terang, biduan yang rada gemukan, makannya rada gembulan. Emang tuh ini cari tuh. Sri ada Sri? Ada. Udah pakai baju longgar. Padahal benar. Lagi ditungguin aja ya. Ya, Perwe. Masih kami kirimkan teruntuk Bapak Mandor Hasan yang punya kawasan Kebon Cau. Babakan Asem. Iya, makan asam. Salah tuh. Punya perusahaan susu jahe. Iya. Salah tuh, Kebon Jawa makan asam lah. Sekarang udah berbeda. Iya. Teruntuk Bapak Mandor Sarip yang dari Sentiong. Mandor Sarip. Iya. Yang punya susu cap kebo. Ya. Segitu juga lumayan Bang Dodo. Iya. Kalau ada dua lepitan mah. Juga kami kirimkan teruntuk Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Ya kalau dulu, kalau besok mah pamiris, dut pamiris. Nanti keluarga juga. Iya keluarga juga. Sri Handayani ada di situ. Masih kami kirimkan juga teruntuk encang-cingnya Babe semuanya. Bang Bodong. Bang Bodong. Bandar Kembang dia mah. Juga kami kirimkan teruntuk para pedagang semua nih supaya laris manis Tanjung Kimbul. Dagangannya habis duitnya. Kumpul. Kumpul. Kumpul, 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 kumpul. Pada kumpul lah. Bak Iqbal Dursasana. Iya. Ada kali sebatang? Ada. Dari tadi. Tinggal kita nunggu aja Bang Dodo. Iya. Perasaan ada yang hilang. Iya, ada yang hilang. Ya, kita putarkan dengan sebuah lagu Setambul. Buat Pemanda Rasa, buat Bang Suryadi. Buat Abang Ungut yang punya gedong mainan. Buat Bos Edi. Bajang-bajang Batali Putra. Bakal tulang Buat Bang Suryadi, mana Bang Suryadi? Komandan Hasan, buat Abang Iqbal, buat Bang Wawan. Bang Adul. Bos Edi. Ada Rasem. Saya tarik putus-putus talinya Bang Iqbal. Tarik-tarik sih, udah potos. Kalau saya cari yang baik hati budinya. Bapak Uci yang punya Mekar Kondang. Ya biru-biru. Ya biru-biru memang bukannya kain. Kembang melati Pak Uci jatuh di tanah. Sakit rindu bukannya main. Jantunglah hati memang masa kemana. Surabaya berupa-rupa. Ya sapu tangan memang jatuh di lumpur. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa. Buat Bapak Ucing yang punya Mekar Kondang, Jarot. Bapak Haji Ucing, Ayam Bang goreng. Yanto, Bang Suryadi. Rindit rincang, si rindit rindit rincang. Pak Jaro Atta. Kalau mata saya melirik memang hati saya tergoncang. Buat Komando Rasa, Komando Sari. Bunga mawar dari kayangan. Kalau bunga lepas jatuh di tanah. Belajar karena tidak halangan. Belajar karena tidak halangan. Baik-baik ada yang punya. Bang Suryadi. Tanjung Puruk, Kampung Melayu. Kalangkan Palangka, jauh Barani. Kalau kepala burung tidak bakayu. Kepama burung nona di cabang kayu sayang. Kalau mau ditimpa terlalu tinggi. Ai padi lulut si padi maya. Buat Bapak Juci. Padi cerai memang sakai lada. Pak Jaro Atta. Sedang diturut Bang Yanto, sedang disayang. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Buat Bapak Lurah Dari, buat Bang Kubi, buat Abang Kubi. Rambut panjang saya sisiri, ambil senapan memang tembak buaya. Iya Abang Bujang memang saya pikirin Bapak Ucing. Pak Ucing Bujang saya pikirin. Sampailah kapan Bapak Haji Ucing di tangan saya. Terima kasih Bang Adul. Waduh, atas jarum saper. Baiklah para hadirin sekalian, berita panggilan untuk Bang Adar di mana saja berada, harap naik ke atas panggung. Bang Adar, di mana saja berada, naik ke atas panggung. Oh ada ya, ada yang manggil no, ada yang nyariin, Udah, kuntilanak. Iya, terima kasih Bang Adar ya. Berita panggilan untuk Bang Dani diharap naik ke atas panggung. Bang Dani ada yang nyariin. Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi tempo dulu. Kami kembali ke irama-irama dangdut untuk kaula muda dan tua.